No jah, see ei ole ju otseselt värav, aga ta on ikkagi alge, kust võib tulla värav. Järjekordne karistuslöö Ühendemiraatidele vall. Ja mis nüüd? Kas keegi mängis käega? Bärengrubile läheb kaart. Ja seda olukorda tahaks nüüd näha ja mitte ühe korra vaid. Läheb Vassiljev. Bärengrub mängis käega sel juhul ja näitas penalti peale kohtunik. Vaatame seda momenti veel nüüd Bärengruba võitluses. Ja särgist hoiab kinni. Ja just nimelt, jah. Kas tõesti selline liikumine nüüd võeti ära? Seda momenti ei näe täpselt ja hüppab, jah. See on kahe käega selga. Kuigi see mees otseselt ju selles palli mängimise olukorras ei olnud, eks ju, aga... Jah, ja noh, sellised penaltid on alati sellised hinnangute küsimused, nähes, kuidas maailma jalgpallis karistuslöökide ajal trahvikastist rügitakse. Aga nüüd see kõik oli ja tulemas on penalti meie kahjuks. Need kodanikud loodavad ja meie loodame Sergei Bareikole Eesti meeskonna väravas. Esimene minut. Sergei Bareiko. Ta ei võiks seda ära võtta. Aga ei võtta. Ja väga kindel penalti, siis number 8 poolt. Hamdan al Kamali. Ja siis nendest viimase 50 minuti nendest trahvilöökidest ikkagi siis tekis siis lõpuks selline olukord, kus siis suutsime ise oma kastis vea teha ja penaltist siis 1-0 Araabia Ühendemiraatide kasuks. Kuigi seda penalti momenti võib-olla kui analüüsida, siis nagu sa enne ütlesid, et on isegi hullemaid. Kui ta ikkagi see tema, kui nii võib-olla parem jalg ikkagi haige oli, siis selge see, et mängija ikkagi seda mingi määral hoiab. Ja kett on jõudmas. 45. mängu minuti lõpp, paar lisaminutit ehk tuleb ja äkki jõuab enne seda midagi ilusatki veel näha. Ja milline värav! Ahjupera! Ahjupera! Eesti mi Jarmo! Pöötab siin poole lõpus ikka täiesti fantastiliselt Eesti, et see emotsiooniga vaheajale minna. Just! Ja esimene värav koodis Eesti Jarmo Ahjuperal. Ja milline värav! Ja milline pass on kõigepealt ees! Ja siis Ahjuperal ei mingit sättimist vasaku jalaga, nii nagu ründaja peabki oskama, kui on võimalus. Kohe tuld ja Ahjupera taha nurka. Priima! Väga hea sooritus, et... Nii et... Kaitse jala alt ja siin väravaht peab võtma oma esimest nurka, et nüüd mingi juhul sinna ei lööda ja nüüd... Nagu Aabitsast. Jah, Taavi Rähnil on tekinud väga kuva konkurent ründaviinis. No punkt muidugi pidi eelmine mäng kõvasti rabama, et tõenäoliselt võib-olla oma minutid saab ikkagi ära, aga Lindpere võiks nüüd meeskonda aidata küll. Aga see on meie võimalus, Vassiljev. Ja löögi koha peale Kroglov hästi otse õhust ja hea, hea, hea! No see on muidugi fantastiline tase juba, et väga hästi Kroglov saab siin puusa peale keeratud ja... Jah, niimoodi antakse Arjen Roopenile palle ette Bayernist teine kord. Nagu näeme siis, et ainuke, mis puudus oli see, et pall oleks võinud just nimelt kumba nurka minna ja oleks väravail tõelised probleemid olnud, aga... Ooper üleval. Ja Abdul Rahman. Aga sai suurvalt välja ja nüüd tuleb ohtlikult, Bareiko tuleb vastu. Kas jõutakse? Ei jõuta. Ja kui vähe on vaja. No tõeline klassiga mäng oli praegu sinna liinide vahele, et kordus me näeme seda veel, aga meie mehed siin magasid maha, nüüd näeme, kuidas ääre peal siin ilusti kombineeritakse kohe pea ülesse siin mitme mehe vahele ja
ja sööt on mõõdetud ja kuigi Vareiko tuleb hästi vastu ja esimese löögi tõrjub ära, siis jäi üksinda Ali Ahmed Mabkhout väravaga ja sealt lõi ta sisse. Ja, suurepärane sööt tõesti, et Alo Bärengrubil just kui nina eest läbi ja see šof siis just kui peaks selle tagant kontrollima seda liikumist, et kahe peale nad selle momendi kahjuks maha magasid.